péng cukup jai sajian teuh, sapeue han tareumpok peulaku. Maka rezeki itu ada dua. Ada rezeki yang diberikan oleh Allah melalui amin malaikat, ada rezeki yang diberikan oleh Allah melalui proposal iblis. Jadi, keunan tameudoa kan? Ya Allah, Tuhanku, neubi peumudah rezeki lôn. Nyan awak kheun amin dikeue dua macam. Mawai-wai kheun. I malaikat ikheun, "Amin ya Allah." Lé Iblih ikheun, "Amin ya Allah." Mawai-wai kheun, "Ya Allah, neubri aneuk keuturonan keu lôn. Neubri ya Allah aneuk miet keu lôn saboh. Neubri keuturonan keu lôn nyang lé ureueng gohlom-gohlom na aneuk." Lé malaikat geukheun, "Amin." Iblih jipeugah, "Amin." Nyang teuh geuteurimong Allah Taala nyang turi. Meunyoe roh geuteurimong ata diamin lé Iblih, lagèe haba nyan. Artinya, aneuk nyoe han jeuet keu sumber ibadat teuh. Nyoe mantong udeb teuh, Teungku, mantong udeb lam donya. Geutanyoe mantong na tapeugah peutimbangan. Nyang inong-inong, nyang tanyoe nyang inong-inong keunan tameudoa. Ya Allah, Tuhanku, peureuji tameudoa. Neubi, ya Allah, Tuhanku, linto barô keu lôn saboh. Lé ureueng agam geumeudoa, "Neubi, ya Allah, Tuhanku, dara barô keu lôn saboh." Nyan nyang kheun amin bak doa geutanyoe, ya. Awak droe. Malaikat ngon Iblih. Meukiban cara taturi, lawét nyoe lah baru datang. Tineungi nyang dara barô droe nyoe, soe kheun amin jeuet. Taturi. Nyoe amin buko, ya Allah. Meunan sidroe mak, ka, tineungi nyang ateueh abu aneuk miet, nyan amin tupo. Peue amin, peue amin malaikat. Peue amin awak jih. Muphom jih bagi, meunyoe nyang diamin lé Iblih, karab tuha, karab maté, karab takeubah donya nyoe, lé geutanyoe gohlom peureunah ata nyang na nyan meunamah keukuatan ibadat. Nyan pat geutuléh ya biya, kadang taneuk peugah droe, taneuk karang droe. Hai, hamba hu ku. Nyan hana kubaca, hana meutuléh nyan, hamba hu ku. Empat kitab beda. Mah hana neueu keu na, meunyo ka deuh ku-eu keunoe, pajan kupeugah ata nyan. Ha, nyoe tangieng nyang leubeh ôk tapeugah lé. Harta nyang geujok keu tanyoe lé Allah. Tanyoe tameudoa mandum bak Allah, "Ya Allah, neubi peumudah raseuki lôn. Neubi, ya Allah, Tuhanku, udeb lôn pulan, neubi, ya Allah, pulen, neubi nyoe, neubi jih." Maka, nyang mendukung permintaan geutanyoe, udeb lam donya nyoe, Teungku, makhluk lhèe macam. Nyang bisa berbicara dengan cara lagèe cara geutanyoe. Makhluk-makhluk laén na peugah haba cit deungon Allah. Malaikat punya hak mengadu bak Allah. "Ya Allah, neubantu si hamba nyan." Lé Iblih pih peugah, "Ya Allah, neubantu jih, lôn peureulèe ngon." I malaikat pih geupeugah, "Ya Allah, neubantu keudeh sayang teuh keu jih." Allah Taala kon geujak patéh haba malaikat, kon geujak patéh haba Iblih. Allah Taala tidak berhak untuk diperintahkan. Tetapi beurangkasoe makhluk berhak meminta pada Allah, berhak meminta pada Allah. Geutanyoe na aneuk teuh uroe nyoe saboh-saboh meuteue, nyang kana-kana aneuk miet. Neucingieng cara meutuwah. Aneuk nyang na bak geutanyoe uroe nyoe jih ka rayeuk. Watèe tanyoe ibadat item. Meunyoe han item, nyang ka payah tatanyong balek, "Ya Allah, soe kheun amin uroe nyoe?" Hana mendukung sagai-sagai jih keu agama. Asai buet pakat peugöt agama nyan sikat karu ngon jih. Teungoh-teungoh ibeudôh untuk ipeusalah. Nyan ka pakat peugöt agama, pakat peugöt syariat, nyan jih ka panas bak duek. Ijép teh dingin, rasa teungoh panas. Bahkan teh panas tambah abah. Hugôp keudroe. Hana peugah-peugah syariat nyan. Han jeuet peugah-peugah laju. Han jeuet peugah-peugah agama. Han cocok. Man ureueng nyang hana cocok ngon agama nyoe soe? Ka Iblih. Wa man tabi'ahu. CS-CS-nya. Ha? Ha, kawan sepakat. Ha, musyawarah bersama. Han jeuet peugah-peugah agama. Jadi agama nyoe hak pribadi-pribadi. Han jeuet peugah agama nyan. Kiban geupeugah lé Allah Taala. Masa geutanyoe uroe nyoe taduek lam bumoe Allah? Ka reuncana peugah reman lam donya nyoe, sang-sang bumoe ama teuh. Meunyoe han jeuet lagèe geuatô lé Allah Taala ka teubiet. Meunyoe han jeuet peugah atoran Allah Taala, pakon ata kah peugah jeuet. Nan mantong Indonesia nyoe demokrasi. Kita berhak berbicara. Siapa yang benar, siapa yang salah, tidak ada di sini, nanti akan ada mahkamah Allah. Biasa mantong. Teungoh tameu'en bola, bèk meucék-cék keuti. Kok ipeuteubiet kartu mirah tu. Ti ipeuteubiet kartu mirah nyan, kartu mirah manusia nyan Malik Maut man. Meunyo ka geutarek kartu mirah nyan, ha, hana pat dong lé. Geutanyoe tujuan reuncana taneuk peukong syariat. Pakon hana reuncana pakat peukong? Uroe nyoe tanyoe susah, teupakon udeb nyoe hana beureukat. Ho nyang tajak lé geutanyoe meukarat. Tapeukarat agama uroe-uroe malam hana sadar teuh. Soe biaya neupeugah nyan, saban teuh mandum. Ilôn pih lagèe droeneuh cit, karena geutanyoe nyoe manusia nyang hana maksum. Kita cuman berhak meminta ismah pada Allah. Allahumma a'simni, nyan nyang geuyue lakèe bak Allah. Ya Allah, neujaga lôn. Neupeumahfud lôn, ya Allah. Neupeulihara lôn, ya Allah. Neupeuismah jiwa lôn, ya Allah. Bèk roh lôn bercita-cita yang salah. Maka siapa pun yang hadir dalam dunia ini, Allah ka lheueh geupeugah bak Nabi Muhammad, "Jaga apa yang telah Allah Ta'ala titipkan kepadamu. Jangan engkau hancurkan." Allah geupeugöt, itanyoe tareuleuh. Reuleuh ngon hana reuleuh. Nyan ngon buet geutanyoe mandum meusabab. Lagèe tanyoe bloe honda cit, nyang bloe geutanyoe, nyang peugöt honda nyan juga geutanyoe. Artinya deuh milék geutanyoe, reuleuh ngon hana nyan bak jaroe geutanyoe. Bumoe nyoe ka lheueh geucipta lé Allah. Kita cuman tamu di sini, jangan sok-sok jadikan dirimu itu adalah pribumi. Kita dalam dunia ini cuman tamunya Allah. Allah mengundang kita untuk menjadi khalifah. Maka jangan jadikan diri kita sebagai pengkhianat. Ya, keupeusadar geutanyoe. Geuundang tanyoe lé Allah. Neutanyong lé Allah Taala, "Lahé kah peue bèk?" "Neupeulahé lôn, ya Allah." Kan talakèe geutanyoe untuk hadir keu dunia nyoe. Ka lheueh talakèe untuk kehadiran keu dunia. Ka geuizinkan lé Allah. Terus kita melakukan apa? Bumoe nyoe geucipta lé Allah, donya geucipta lé Allah, na nyang geuatô lé Allah Taala, ata nyoe lagèe nyoe, nyoe geutham, nyoe geuyue. Pakon geutanyoe bak geutham takarat? Peue ka siap geutanyoe taduek lam nuraka, kon han? Kan ka lheueh tapeugah teungku sabe, hai syedara meutuwah nyang sadar-sadar, nyang mantong na akal pikeran, nyang mantong na geubri keusadaran, nyang masih ada punya niat harapan di dalam hati, ingin masuk dalam surganya Allah, sadarilah, kita ini cucunya Adam, kita bukan cucu syaitan. Iblih hana keuturonan, nyang na keuturonan lam donya nyoe Nabi Adam. Nabi Adam nyang na aneuk cucoe. Nabi Adam nyang na geupeukawen lé Allah ngon Siti Hawa. Iblih gohlom na lam seujarah, hana peurumoh jih. Pakon ramé that cucoe meuwi nyoe. Geutanyoe uroe nyoe tatinggai dalam donya siat. Sesungguhnya geutanyoe sabe takheun, até na ureuëng meuninggai adak hana tajak na takheun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita akui semuanya kembali kepada Allah. Berarti kita akan berhadapan dengan mahkamah Allah. Ka siap geutanyoe. Nabi Adam ka lheueh geujak dalam dunia siat dan Nabi Adam ka geuwoe bak thot. Nyang peureulée geutanyoe ingat, kita adalah bahagian daripada syurga, karena indatu kita diciptakan di syurga. Nabi Adam makhluk syurga, Siti Hawa makhluk syurga. Dihadirkan ke dunia sementara untuk ada peradaban kehidupan dalam dunia. Tetapi tempat kita bukan di dunia. Kita akan kembali kepada hakikat kejadian semula. Pat, keudeh bak uroe kiamat geutanyoe akan tawoe. Dunia ini hanya tempat lawatan sementara. Kunjungan kerja geutanyoe dalam dunia nyoe. Untuk ngat tatu'oh na perbandingan deungon bak uroe kiamat. Makanya geupeujak siat dalam dunia nyoe meunoe sunnah Allah. Nabi Adam ka geuwoe dalam syurga, Siti Hawa ka neuwoe dalam syurga. Artinya mereka-mereka yang lebih duluan pulang, sebahagiannya telah pulang ke syurga. Sebahagian mantong tinggai inoe dalam dunia. Nyoe tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Ho tawoe syedara meutuwah. Meunyoe cucoe Nabi Adam woe lam syurga, meunyoe cucoe Iblih hana payah. Tapi gohlom na teucatat meusaboh ayat pih, Iblih na keuturonan lam donya nyoe. Makanya jih meusumpah ngon Allah, "Ya Allah, lôn adak hana keuturonan, Tapi saya bersumpah akan menghancurkan kehidupan manusia." Neupeugah lé Allah, "Silahkan siapa yang mampu. Tapi bék coba-coba kah kajak ilanya hamba nyang ka lôn jaga ilôn." "Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin." Meunyo ka geujaga lé Allah Taala, insya Allah Taala aman. Kiban cara ngat geujaga lé Allah? Maka jagalah perintah Allah. Bék jadi peurusak geutanyoe.